Псэкӏодхэр игъэгъунэу хэт лъэкӏыныгъэ зиӏэр? Зы мафэ горэм Исус зы лӏы горэм иӏэпкъ-лъэпкъ зэӏиубытагъэу риӏуагъ, Сиӏял, псэкӏодэу пшӏагъэхэр фэгъугъэх. Ар Исус къызеӏом, а тӏэкӏум щысыгъэ дин пащэхэмэ, Ай, Тхьэр егъэпцӏыба? Тхьэм пэмыӏэу хэт псэкӏодхэр зыгъэгъун зылъэкӏыщтыр? Ягукӏэ яӏуагъ. Ау Исус ахэм ягукъэкӏ гу лъити, яриӏуагъ, Тары нахь псынкӏагъор, зиӏэпкъ-лъэпкъ зэӏэубытэгъэ цӏыфым псэкӏодэу пшӏагъэхэр къыпфэгъугъэх епӏоныр ара, хьауми тэджи уиӏуаблэ къашти, къэкӏухь епӏоныр ара? Ау шъушӏэн фай, псэкӏодхэр зыгъэгъунхэу дунаем тетыгъо зэрэщысиӏэр, Утӏанэ иӏэпкъ-лъэпкъ зэӏеубытагъэм риӏуагъ. О осэӏо, къэтэдж, уиӏуаблэ къашти, уиунэ кӏожь. Исус ар зеӏом, лӏыр къэтэджи, занкӏэу иӏуаблэ къишти, пстэуми апашъхьэ унэм икӏыжьи кӏожьыгъэ. Зэкӏэми лъэшэу ягъэшӏэгъуагъ Исус зи псэкӏод зэримышӏагъэм пай а цӏыфым ипсэкӏодхэр фигъэгъун илъэкӏыщтыгъ. Непи уипсэкӏодхэр фигъэгъун елъэкӏы. Уипсэкӏодхэр зэрэпфэгъугъэр иджи мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ уиӏэ зэрэхъугъэр мы дунаем сыд фэдэу щыпшӏэщт? Зэрэпшӏэщтыр къосӏон. Исус игущыӏэхэмкӏэ пшӏэщт. Исус мый фэдэу иӏуагъ. Шъыпкъэр шъосэӏо, сэркӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэм мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ иӏ. Исус зи пцӏы ыусыгъэп. Игущыӏэхэр шъыпкъэх, мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ бгъотыным пай гъогу къыпфишӏыгъ. Ай пай уипсэкӏодхэм яфиӏэгъожь, умыкӏодэу укъэзгъэнэжьын зылъэкӏырэм уицыхьэ тегъэлъ. Сыда пӏомэ Исус мый фэдэу иӏуагъ, Сади къакӏорэр шъыпкъэмкӏэ ӏузгъэкӏынэп. Ай пай уемыжьэу иде къакӏо, ежь уидэщт.